Achegámonos hoxe ata a Panadería La Espiga, en Boiro. Situada na rúa principal, este negocio familiar, que xa vai pola súa segunda xeración, traballa a diario para que o pan, un alimento de primeira necesidade, poida estar presente na nosa mesa. A chegada da crise do coronavirus e o conseguinte confinamento derivado do decreto do estado de alarma non impediu que seguira facendo o seu traballo, como levan realizando dende hai uns 25 anos. Nos sentimos un poco privilegiados por poder seguir trabajando y tener el negocio abierto, porque hay gente que está bastante peor. A nivel de hostelería, bares y algún restaurante y todo eso, pues sí que notas, pierdes de clientes que tienes que están cerrados y ahora mismo no están consumiendo. Pero bueno, en los repartos a domicilio se aumentó un poco porque claro, la gente está en casa, que come más, después hay gente que quiere que se lo lleves a casa por no salir. De hecho hay gente también que te coge más cantidad a lo mejor para congelar pan y también se vende más harina, más un poco todo eso, entonces pues compensamos un poco la caída en hostelería y eso con los particulares, con la gente de servicio a domicilio. Después también, claro, queremos servir a esa gente que son clientes de siempre y hay gente mayor que no quiere salir, gente de riesgo. Esta empresa, que conta na actualidade con 14 traballadores, veuse obrigada a adoptar tamén unha serie de medidas de seguridade de cara aos seus empregados e tamén aos clientes. Nosotros aquí ya trabajamos con mascarilla prácticamente siempre dentro del obrador, por la harina y todo eso. Seguimos usando mascarilla, pero después a nivel aquí de despachar, pues lavar mucho las manos, tener el gel a mano, mascarillas, la gente ya te digo que está concienciada con lo de guardar las distancias y todo eso. De cara ao futuro móstranse optimistas e agardan a que a situación actual mellore. Uno tampouco sabe muy bien cómo va a evolucionar todo esto. Entonces ahora viene el verano también, el verano es una época que se trabajaba muy bien y esperamos que sea un verano, aunque no sea un verano como los anteriores, pero que aumente un poco más el trabajo y entonces aguantar a toda la gente. Tamén inciden na importancia de comprar no municipio, poñendo en valor o comercio local. Segundo eles, unha das mellores fórmulas para saír desta crise.